Mbuya mono kegima naende omwancho omorigere bw'egetaseni kia Ndizi TV twarure ase omotimoko oria nagotebi ng'a omotimoko oyo noigo orenge koarigania omweshimiwa Boss Mairura omo MCA bwe ward ya Masimba ime ye studio. Korwa twabegete epost eye tokabatebia ng'a ngotwara tore omogeni oito ime ye studio amabori namange abange banyare koba bagotoma korwa igoro rero naboigo Nabo okonyara koba ogosanga ekerengeri kiago amo naintwe goetera enamba y'esimi eyio ere gagwo ase etibi yago, naboigo goetera ase emitandao yaito ya Facebook Ndizi TV News Digital naboigo goetera YouTube Ndizi TV News. Karibu sana mheshimiwa. Asante Joseph. Naki eweekend yao yarenge? Mbuya tu. Ehe. Nashukuru Mungu. Nokwarenge ase ward ase weekend gose? Narenge ward yane Yes. but I left out on uh, on uh, Friday for other ebinto binde biegasi. Yes. Na nairane rende ero nache gosoma. Okay. Yeah. Mbuya mono sana nimaete weekend abaishimiwa nari mokoira chingaki chiaino koumerana ang'e na abaaki chikura naboigo abamenyi be echiwodi chiaino emerogoba ya bono. Karibu sana omweshimiwa ime ye studio igo togokwanera abere atato anene ayarengete amagenderero ase chiwodi chiaito emerogoba ya bono. Aa nagani eproducer yane koranche ensemo nere agwo aa omweshimiwa are gokwanera tarachake enkwana yaito amaragoba ya bono tigete omweshimiwa orarigererie enkwana eria ontebi gose neyago gose teri yago. Y'abanistori ntobwate emegano korwa magega igaa, na baria barenge aba MCA bande. Ebursary eye yarenge gocha, kwaira gwa apply, risakara riago riabekwa kando, oyomanyire obekwe. Inche boss Mairwa nakinire obotaka, omwana onde bwensi bw'omomasimba iga iga, otabwati amang'ana ye school fees, ng'a nairwe ebursary ya siringi million tatu for example, eyio nkonyebaga kera omonto nonye siringi chilifu isato isato anyore ororo achiere esukuru. Tindi koa onde nyinge, tindi koa mosani one nyinge, nonye mbaria togokora nabo twankorete nabo bwe campaign, mbamanyete ng'a monto taiyo ngochi koa bursary nyinge nokoba arenge nainche. Mheshimiwa timanyete gose kwarora evideo eria. Ng'o oria ogokwana? Oyo imbosi mairo. Ehe. Enkwana abekire egari abene iga agoteba ng'a chingaki kwanyara tokoba okoira obogambi ensemo ye chibasari noene ki buna kera omwana okorwa ase ensemo eria gose chifamiri chiria chiabanto abataka mbanyare koba bakoenekiwa ng'a banyorire ebasari. Ekio nekeene Josephat, buna more aware, Yes. gose buna abanto baito ba Kisii bare aware, the new government, eyio ekoba led na omogavana Simba Arati, ntwarenta amang'ana ye chibasari. Yes. Konyora aborire ase ecounty yaito for quite some time, because I'm told the last time abana banyorete bursary ya Kisii county Yes. was the year around 2018 if I'm not wrong. Naende enchera chiarenge koruegwa etabauti yarenge oo yarenge korokana na abanto mbare konyora bursary buna eganeirie koba. So in the last few around 3 weeks ntwa abana baito ba Kisii County Bursary we started with 3 million Yes. for every ward aria mazimba abana 979 Yes. mbabete chi beneficiary ba be ye bursary ya Kisii County ase nare koa abana baria bare chintakana pi total orphans 5000 shillings Yes. abaria bare partial na baria batari kwenyara pi, na baria bare abana b'ebirema, you know, we give them 3000 shillings and nabo onde nomogoko na at least nkona ko kosuka tore and in this financial budget Yes. ya 2023 2024 ntobwate 5 million Yes. togocha koa abana baito still across the ward chiaito chia Kisii County Yes. Nabo aria mazimba buna natebire agwo ase eclip nabo tobegete na hakuna upendeleo. Ebinto ebi bigokorwa etenene mogaso igoro, kera omonto omanye naki ebursary yabagu, ire enka yacha, Yes. mbare enka banyora, if you go to my office nabo okora amarieta ayio abana baria banyorete, naende bare abamasimba. Igo mbayio baria ekero kende enkwana eria yagomete goteba ng'a netoka ng'a nkwanyarete koba okombwata ase korigia chikura, kero kende onde tanyoreti form goetera chini ya maji You iga. know, you know that's a, that's a political Yes, statement alright. na, na because abanto mbanarete na okoba goika omweshimiwa ang'e naye oko A beneficiary. koraruterwa no no we have said na tokoa eh, abari bare needy but we have still a criteria how needy you are Yes. needy kabisa omonto otabwati omwanafunzi otabwati abaibori pi because naborire abaki bane chikona noganie osire otige abana bao bache gochandeka ebasari boka bakang'ite richiko na yaye gaki abari baria batabwati abaibori goika tobae the first priority Yes. twamana gocha baria babwate omoibori oyomo eh, okonya omoibori naro ororo oyomo naende inde otari kwenyara because okonya omoibori naro oyomo lakini okwenyara Sure. we are talking about needy cases. Abasubati bande mbare banyorerete abana nyomba, you know, na batabwati borimo lakini baikire banyorire abana, abana nabo bare esukuru. So we also have to consider them. Mbare oo bare abaremavu, omonto ore more ekerema tari konyara kogenda mogondo otabwati ase akonyora ebesa korwa, so that is the criteria togotumia koa chibasari iga aria iga aria Kenya Masimba ward. Timanyeti gose mweshimiwa kobwatekana nomoroberi oyio gwakora goikera abanto baria babwate okogania ne chibasari, kende nkero gwesomiri okogania kore ase eward yago na kero kende nkwanyarete koba ogoikerania amagani ayio gose in the next consecutive gose emiaka ekobwatia iga iga ecriteria nero bono oratumeke koikerania. One, you cannot be perfect 100%, tokoba emia ase emia buya, goika makosa kidogo ikae, lakini eki togokora usually nabegete amakondo agaeta, gotebia abanto buna tokabwate chiform masimba, oche oche na ebinto bikobwatia, and that is what we are going to do, ntoikerete abanto. Yes. Oyo oyo otaikerete, omanyete nonya na igoro tari bonsi bagocha kogenda, you know, that is the truth. Yeah. Nabo okonyora abande bagocha chiform chiarure chiarire, na gaki nanyorete bono kwanyorire omweshimiwa naki agokonya, because chiform chiachete, for example, nchia mwa twachitangazire na 1000 Yes. every ward. So ekero chiarire, we agreed na abanto aria ase emokutano na chiform echio tokorwa na ecriteria gekobwatia. Kere sublocation chiane chire 11 Yes. chigende kando. Barabwo boka I was not even in class nare goeta tu gosupervise. Nonya ne sublocation yane ya Riabigutu sublocation abanto bagende kando ba Riabigutu. Bamaete omwana onyagete no no Nabwate okogania. nabwate okogania. Yes. Boka batene koramng'a eform. Nabo bakorete igo and I am happy ngogoteba tinanyora malalamishi mange lakini na omosiasa nabo ere nabo okonyora otato mbare batena Toikeraneti. Lakini ere otanyorete. Ogochia korigereria kwanyora nere otanyorete naki agokora gento ki? Agocomplainere. Mbuya mono sana. But complaint teiyo so far so good. So far so good. Mbuya mono sana na no tore amo na omweshimiwa Boss Mairura. Eh, bo tara totarasuka gochia are omweshimiwa, eslogan ero kware gotumia chingaki chiria chie campaign. Kinkoratare gochia are chinsemo chia Masimba, Tomesie masimba. Why did you choose that? Na kero kende goikera bono iga pressure nere ororo onye teramesa ng'a kero kende naki otaranyara koba ogokerania eng'ana eye. You know, still nabo totenenete goteba buna twatebete during chicampaign tomesie masimba. True. Na bono iga after abanto bang'ete chikura Nkateba, Bono Masimba goika emesa. Because we had promised them buna tomesie Masimba. Yes. Bono eslogan eria ekaibora eyende egoteba ng'a Masimba goika ekore gento ki? Emese. Bono Erabe Masimba kabisa. goika emese. But buna omanyete, we, we, we got into a government ere new, the transition yarenge ororo. The challenges the national government has been having, you know, streamlining ebinto bibe boronge so that eng'e gotoma nonye chibesa gochia counties. But I'm happy na rero togokwana the president he ensured ng'a chibesa chionsi chiaganire gocha counties nchia nchiacha for the first time in history nchiachete before totarachaka the new budget. Yaani na every governor Naetwe budget yaye like ours ere 12 billion Yes. all the money has been sent to the counties chiare chiare gokora amang'ana 2022 2023 so if you have pending bills oakane na abanto bakorete egasi binde batarakanwa bakanwa such kind of stuff but I want to say iga ntebe na inche buna boss mairo Yes. eh, na na inherit a ward ya Masimba from another MCA Yes. Ebinto biarenge biarenge likely gokorekana omwaka oerete, ebiarenge likely koba ebi'omo MCA oria orenge ororo. So I don't want to discuss inki kiarenge, abanto bamazima mbamaete inki kiarenge. But mbuya nkambe eh, what we have achieved Yes. and kaitorochi buna eward. Mbuya mono. Lakini mazimba goika emesa. La- lazima emesa mbuya mono Na- sana nabitigerete koba igo. Kero kende mheshimiwa mbaroroka aria ase ward yago bataramanya ng'a ekera devolution yachete chi department nchiroro chiabete devolved naki ekogera omonto akobore ng'a epara ekorwa ejunction ya Masimba ya Ramasha goika Ramasha yagenda mpaka chinsemo chiiri rogoro inki gekogera etararosiwa kero kende nonyara koba gokoerera omwancho omorigereria amanye ng'a Your responsibility nere eyio ya county government ase otenenete neri ya national government. For the last 10 months nabeire ase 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 ward inde buna omo MCA actually nonde nkoenda nane gokwana na abanto emekutano ekero tobwate amabe chikanisa sometimes naenda ofisi yaria yane ya Ramasha gose ya Masimba nabeire nkobatebia egento ebinto omo MCA aganeirie gokora mbiri biigo. Na ne chibara abanto abange mbamaete chibara chia omo MCA. Yes. Gose ntobwate county roads, twatwara na national government roads, echio chiakorwa na kera, ne patron ya national government at the constituency level na omochie. Nomochumbe. Nomochumbe. Yes. Chibara chiane abanto bane mbachimaete. Naende nabaire irana before the end of 5 years ninteme sana gokora chibara to a tune of 85% because ebudget ere limited we only try gokora like this year nimbwate chibara isato maybe if we have a supplementary naende nyore eyende eyemo we move like that lakini rende by the end of 5 years onyore na chibara chiaito chinyinge chiakora gento ki eke? Chiarosiwa. Omochie ase eng'encho gwakwanire igoro y'epaara, tiga ngobutora ake iga, tiga torigererie iga aria ase screen eria. Producer, ensemo nere aria yare koba gegokwanera igoro ye chipaara. Epaara nere ero ere e backstreet ya Masimba, ase obwango genyarete koba gekorosiwa. Timanyete gose producer, efootage nere tayari iga abwo erinde mweshimiwa anyare koba akonyerigeria akwanere. Igo ng'a rero igo twaigwananire n'abanto ba Ramashi bagokora ebiasara, ing'a kera rituko ria Ichuma echiiro ebe Ramasha, echiiro enene, ekonye abanto bamenyete iga iga, naende ekonye eserekari ase omochie. Amaene twatebire ng'a mbuya mono ase okoigora epaara eye, yabeire gekoreta obosooku, epicture embe ase masimba. Lakini rende ase okoganya twaganyire, twarorire ng'a amagenderero achakire. Goteba mbuya mono ase emeremo mwatokoreire iga iga goeta ase eng'encho konya epara eye ekororekana embe. Nonye na abanto bande mbare batamanyeti gocha magega aya, lakini bono twagokire ase eng'encho ntoche tonyore chinyomba echi chiaito chia magega iga chitumeke, na aba naende tonyore ebiasara rende twanyora abanto batoretere ebinto nse iga twagora. Omoshimiwa magega y'egetaseni kia Ndizi TV gotarana goika chinsemo chiria chi'amasimba, nkiomerete oborosia bw'epaara eria ebakonyoroka ebackstreet egoeta yeta nyagitari aria asoa gochia roche aria, eyio abange bagotanga yanyare koba egotwara omochando ase emiaka emenge. Eria kabere abange bakanyara koba bagoteba ng'a drainage system generally ase echiro eria y'amasimba it is not in place. Kwanera ng'e eng'ana eyio. Epaara eria Josephat. Yes. Ntobwate ebaara ekorokwa Masimba Metembe, you know, eyio ekorwa Masimba yagenda mpaka Metembe junction iga aria rama enchera ekoenda Ramasha junction actually ekorokwa Masimba Metembe road. Egochakera igaa moino bwa onsinyo, baria abamenyi ba Masimba mbamaete, Yes. yagenda yaeta Nyagitari iga yagenda. Ntobwate ebaara ekorokwa Masimba Matibo. Echi ne chibaara chia national government. Yes. Nere ekong'era nsa agwo Nyakoiro, agwo ase kwaroche ekeregita kiare korema, Yes. yagenda yagenda mpaka hoteli ya Buga. Nere ekorokwa Masimba Matibo. Chibaara echi echire chia national road. Ebaara eywo iga kwarora back street kwaroche abanto bande ba- ba- bagoteba mbuya mono, ebaara eye yang'e stress imbe. Because it's not my road, that's a national government road, ebare ne erami yabwate. Mwe MCA tari korosia chirami. Lakini bono ninche omonyene Masimba, I'm the CEO. Ebara yatichire for 8, 9 months, etichete proper abanto batari goeta ororo. You know, sometimes nko feel ashamed. I didn't have money from the road, the county, yoko yokokora that road. I only sacrifice chibesa chiane chia chia chiamabere ya abana bane, nkaremera abanto bane ebara because inche omonyene noo ngoeta, mama noo agoeta, tata noo agoeta, abanto bane ba eward ya Masimba noo bagoeta, nonya naye oche noo ogoeta onde Ramasha. Ehe noo ngoeta. So we, I said no no no, let me just solve a, a, a minor problem yarenge aria, a major problem, sorry. As we think again nabarayi bande, naki toko work on the drainage because egento kebwate eshida iga aria, drainage. You know? Eira erami eria yare to drainage eko arabwo erami eria yarenge oo eira nebe eira nigo ebe repaired and then and then then we could have solved the problem. Mweshimiwa kero kende naye ore ang'e nabamenyi gose abanainchi oise koreng'ania na omo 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 omochumbe bwe constituency ya Nyaribari Masaba. Ah, don't you see ng'a negento kere urgency have you taken maybe a responsibility gose initiative yokoenekia ng'a kwanyare koba ogokwana na omochumbe? You know, you know Joshua Tigasi yane is uh, oversight, Yes. legislation and representation of course at the county level, not at the national level. Uh, at no time abantu bane barantete na togokoa chikura gwakera omochumbe kwa amatoto kore egasi. We have a very bright member of parliament. I see. Agoro Dr. Daniel Manduku, Arctic. I know he knows that road and I know he knows what should be done to that road. So honestly I cannot remind you. Mbuya mono sana. Nao tore na omweshimiwa ime studio sanga ekerengeri kiao ngochaka tore koba togosoma ebirengeri bino kero kende amabori mwanyare koba mogotoma ime ya estudio. Mweshimiwa totoke torakunera tu ase eng'encho ye chinsa chinsemo chiri chieng'encho kegima ngokwanera tore igoro y'ensemo y'echiro ase eward yago timanyeti gose chichiro nchire ororo tayari chiaigoirwe. No, Masimba we don't have markets, eyemo ntobwate ya Masimba, Yes. neri nkwaroche I'm just thinking about naki tokoigora echiro ya Ramasha. So I've started the process na engagire abanto buna richiko rigoteba, the County Government Act of 2015. Eh, ogoengage abanto public participation Sure. baetie number taete echiro batebe rituko so that's what twakora Ramasha. Bono nko natokane assembly nkorenta nde that policy eetiwu so that echiro eria ebe gazetted so that nao ng'ende ororo nyigore. Echiro ya Masimba it's it's one of the good markets tobwate Nyaribari Masaba which epresident nebwate agenda yokobeka chichiro in every sub county eyemo eyemo eyemo. So ekero omochumba one aegwe echiro gocha Nyaribari Masaba he called us buna aba MCA and we agreed ng'a echiro eyio echararia eche Masimba because Masimba is the main town tobwate ase Nyaribari eyio togosaba na some time eche ebe emunicipality. Yes. So we have 20 million aria chia national government eh, chigocha gokora echiro I know in this financial year. So Masimba neche etwara very good market. Yeah. Ntwaroche chishughuli chiagenderete ase echiro ya Ramasha. Producer, timanyete gose eclip ekio gia omoteneneri bwe chichiro ime ye county ya Kisii kobwaterana naboigo na omo MCA ase barenge ase etaro yokosangereria ebirengererio bi'abamenyi b'ensemo ya Ramasha. Igo ng'a rero igo twaigwananire nabanto ba Ramasha bagokora ebiasara, ing'a kera rituko ria Ichuma echiiro ebe Ramasha, echiiro enene, ekonye abanto bamenyete iga iga, naende ekonye eserekari ase okonyora ebango. Igo ng'a twakorire engagement, public participation, we have agreed ng'a abanto baito barete ebinto bionigwe iga iga. National government yaruete 20 million, echiro nechiagachwe engiya sana because the president nabwate agenda yokotwara echiro kere sub county. Bono Mazimba yanyorete advantage so neche ebe developed. Ase ase echiro mbwate neye, neyio ya Masimba, ntobwati chiro chinde. Abange mweshimiwa ase engwana eria gwateba ng'a eserekari enene already has pumped around 20 million Yeah. abange nabo barate ng'a kero kende naye gwaetwe ebesa eyio No, no, no. That is a national government Yes. function. No Mochumbe will do what is required to be done. Yeah. Mbuya mono sana. Nao tore iga iga. Timaeti omweshimiwa abange mbaro bagoteba abange ababe beshimiwa twakwanire nabarabwo mbaro bagoteba ng'a mm omaete nonye omosubati kebwatiraniri nabo okomoa nonye emetienyi kianda iga erinde mwanyara koba mokorora ng'a naki agochioba. Korende ase estudio marogo ya bono ngokoboria inde ki toganyete rende emetienyi eye kiandete at least ngonya korora tore dalili chiamagenderero iga na iga aria ase chinsemo ao. Buna omweshimiwa ekero kende ase county assembly yanyarekanire ase eperiod eye mwanyare koba mogoisaransa aria gwa sponsor ebill ende yonsi kero kende ebwate amagano ya abamenyi ba Masimba? You know nani Josephat and this is why we have always said namwacha ase ase eassembly mwamanya what we, we are doing nabo go sponsor bill tekonya abanto Yes. but uh, what we are doing as MCAs we have worked on uh, a ward based uh, budget like in this 2023 2024 financial budget eh, eward yane na ward ende yonsi buna Gesusu ma, Ichuni eh, you know Bumurenda Buyakum we have 39 million chia development Development. Echi twagireti na egavana ng'a eh, chibesa echio omo MCA asaini the development projects atagete chikorekana ase eward yaye. So maybe I could have been very happy mbuna how do we how have you spread the the 39, Yeah. 39 million na abanto bande bamazima bakore gento ki eke bamanye about eh, chi, chi bill in the first year eh, as an elected eh, leader for the first time you go through induction kwegera nki nki gekorana kia assembly kwamanya amachiko akorokwa standing orders kwamanya ekero otete korenta ebill in process ki ogwetera what bono iga twensi pi twakora gento ki eke tweteire aande kwamanya naki nonye na ebudget process egokorekana binto ki bire in place biabiganeire gokorekana and that is what we have been doing buna newly elected leaders be region eye iga yeah. Mbuya mono sana ime ya studio baria bagenete koba mogotoma amabori aino naboigo ebirengererio biaino ngosanga tore amo na omweshimiwa iga ime ya studio ntwabwate omoroberio public participation omweshimiwa oyo kero kende abamenyi be chiwodi ao anene ime ya county ya Kisii banyarete koba bakobwatoka ebirengererio biabo amagenderero aria aranyare koba gagokorerwa aegwe priority timanyete gose korwa ase eward ya Masimba ase ebirengererio biria ng'a mwanyarete koba mokobisangereria nsemo ki oroche cheire ribaga rinene ase eng'encho y'obokoreri bw'amagenderero. Kera egento Masimba ekere agent. Ng'a namache nigo are agent. Abanto bane abatagete amache buna batagete ebaara. Abanto bane abatagete ebaara buna batagete amache. Eward yane ya Masimba abana bane ba class chia ECD ntobwati classes chia ECD still in all the schools ototagete chiclass chia ECD. Buna namang'ana echinyagitari chiaito echire in pathetic condition chigani chibe improved. Ekero egento nonya na abanto bane mbamaete na kera egento ekegani geko togoteba na eke ekegani eri mono mono kobua eke. Kobua eke kende. Egento orakore okore ekake okore ekake okore ekake so that opunguze oboremo boria bore ororo chins chisector chionsi yeah. Kero kende mweshimiwa mbuya korende ase kere ebudget egosoka togoteba ng'a mbire ororo ritang'ani pi okwarara ng'a ekanga nkiaikerwa currently estate eria oroche ng'a Masimba ward eke kere ki nkiare koba kewe priority ase ebesa eria ekobwatekana ebudget. Togoteba igo, I've just said naende ng'irore, kera egento Masimba eke tokende gekorwa. Chibara chiaito echire chimbe. Tinkoya gotu 39 million mbeke chionsi ase chibara. Sure. What we have done, nabegete 12 million ase chibara. Tokoe 39 million obeke ase amache. What I have done, nabegete 6 million, 7 million sorry, ase gento ki eke? Ase chibara, 6.5, 6.5 million ase chi ase amache. So that abanto banyore ebitacho, you know, tokore maybe egesima ekemo, kera egento Josephat, Yes. igo keganeri gekorwe. Ase ward ya Masimba. Ase ward ya Masimba. Eki nekeene, that's the truth. Mbuya mono sana riga igokorokwa ng'a Paul Muragwa akoboria inee boria omweshimigwa ngetambokero ki airire koenekia buna chipolytechnic ime ye ward yaye chianyare koba chigosirwa. Tobwate chipolytechnic omweshimiwa ime ye ward ya Masimba? Paul aganeria amanye ne polytechnic tobwate na eyemo ekorokwa Nyandusi. Nyandusi. Eyende na engage Keroka Technical Institute, nka engage principal Togocha gokora public participation iga aria getunwa to establish a satellite campus that's a story for another day lakini eyemo tobwate neya Nyandusi Polytechnic ere in a very bad state you know I went into office nkanyora chibesa chiabegetwe oborimo na chi esi Nyandusi yakorirwe chihostel Nyandusi yakorirwe improvement so ekesi nkere ngofuatilia tingokora mani ng'e plan naki nkonyeko naki nkonyekonya. Because it seems ng'a obokora mboro bwarenge boke. Yeah. Temporarily, inki oroche gose solution ki kwaretire ororo kogendete konya gokobwatia eyio esukuru ya lasima egenderere abana ngo join bare Will ororo work. when were you By, there last? by the way, ototete totebie abana baende chi polytechnic. I can tell you Nyandusi is in a bad state. Abana baroisie around 40. Aitosa abanto baende naende chibesa chigokonwa chire chinke sana. What we are working on is improving on the management and we ensure tonyore infrastructure nere ororo but for this budget we don't have resources for the Nyandusi Polytechnic because of the reason nagotebia ng'a issue nere ororo ere a bit sensitive ng'ende togofuatilia buna omo MC omosima. Mbuya mono sana. Gati y'emeremo omoshimiwa kwanyara koba gogoteba n'oversight, eyio ere ensemo engiya boigo y'obokoreri ase oborai bwago. Kero kende torwe korwa ase ensemo ya Masimba twachire ase ecounty yaito ya Kisii. Naki Kisii egenderete? Kisii tuko salama, tunang'ang'ana. Ehe. Yeah. Bwango iga by the way yanyara koba gegokuna chinyomba chi'oboraria ase okorobekana kwanyara koba gokorekana. Inki ekegeni kiarorokana Kisii ekarokana naende ekanyara koba egokororokana buna ebicha yaani ere tofauti sana. Buna mwarora buna inwe abanyene amang'ana amayia, mwarora amage ama amaandamano gusii totana gotwara. You know, intwe totebe abanto baito na Kenya engima, uchumi nembe, uchumi mbobe ere. Lakini naende gwatang'ana goteba, nonya ekere omosubati atwarire okorosa, goika omoe time, emetienyi kianda, amane koibora omwana. Gakoibora omwana, omwana oria ang'e kwagura, omwana oria ang'e kwagura you know, aikaranse, atenene, aminyoke. Bono, ntwaibora omwana okorokwa William Ruto, you know, ore president Yes. yaito ya Kenya, ya gatano. Ocha engaki twaeteire amang'ana amange as a country. Goika tomoe time, ekeene kia amang'ana ange na goika aegwe time. Eh, you know, ntogoaka riogi na na uchumi mbobere uchumi mbobere, ot nki otagete eke akore uchumi mbobere, goetania keria aenderete gokora. You know, because even him, he is a very sharp guy. Namaete na uchumi mbobere, he is working to fix that economy. It doesn't happen, teri go happen overnight. Teri go happen goetera kominyokani konyenyana. You know, teri go happen goetana koimokerania emioro, buna mosoe para moimokie chisuguri na emi you know, and that is why ngosaba abarai baito ba Gusii, we must stop inciting abanto bagende amaandamano. We must tell our people the correct thing, that na amaandamano, na amabe. Naro agosaria economy mono. Look at the other day what happened in Nairobi. Abanto bakaiberwa chisupermarket, bakaiberwa chi chiduka chiabo ime, express way egasarigwa. Ebi bono ni uchumi okorosia gose ni uchumi ogosaria? You know, rigereria what happened in town last last week. Abanto mbaigoreti biasara, chibesa chiria togosangereria as a county in terms of revenue, chi chigakea bobe, bono eyio ni uchumi okorosia gose ni uchumi ogosaria? Bono aba bande bakogesegeta abanto nabagendeee mo mogoteba ekegusii nogo ogo Okomandamana ki mokonyara kegusia? Okorobekana. Okorobekana okwo gaki goika barengererie. Goika barengererie ekiagera literally by the way kogenda okorobekana okwo na na economy bono gose tari economy okorosia. Ase eproblem ere abarai bache emesa baikaranse bakwane. Omonto okorokwa Raila Amolo Odinga, oyo ogotebia abanto bagende korobekana, morigererie, ekero ebinto bikobagwa. Toa omonto buna ODM tokonominate, orente omwana oyo okorokwa Winnie Odinga. Tari korenta oyo omwananchi oyo onde, gose omwana buna Josphat Amisi. Oyo oyo akore, Kalonzo noyo oyo akorenta. Omonto okorokwa Raila Odinga, rero iga Ruto amorangerie State House, amokwanie, amoiranerie security ye chigari chiaye chia eking'ora, amotebie ebiasara bia egasi nkonyora are, maambia, maambia jumatatu. Akobwate akobarangeria abanto b'amang'ana amayia, atangaze ng'a Maandamano taiyo. Mang'andamano taiyo. Bono sana mheshimiwa no are ime ye studio iga tokonyara koba togosanga ase obwamo na koenekia ine magenderero ki kero kende anyare koba gagoikeranigwa ime ya eward ya Masimba naboigo ime ya ecounty ya Kisii. Nare iga iga okorokwa Tais Matinda akoboria mheshimiwa epaara ya Ramasha Emborogo Primary. Nebwate omoroberio ekero kende bokorosigwa ase Chibara ebibilia chiane eye. mbwate chibara 46 eb- ebara ya Ramasha Emborogo noyo ase SADP natwaete togakwana na abanto noyo SADP it's a matter of time nere omosuko nere osigo. Mbuya mono sana. Torigereria oversight role ime ya ah, ecounty government ya Kisii. By the way, nare iga gokoboria ng'a ere goikera bono iga tegeneti gose County Assembly ya Kisii nere ororo. Is it nere emeremo? Naki aminete. Enchera ende egagoteba ng'a according na ekerengeri kiaye, agoteba niga aroche ng'a executive iga emerete ecounty government officials, of course baria bare aba MCA bonsi, igo bono nigo bagotera magega ya abateneneri be county. You know, ekobwati nebirenge biaye because eh, tari member of county assembly neyio ne ne notion maybe ere out here lakini inche buna boss mairwa otame natebire na egasi yane ya oversight goika nyekore ebe mogaso ebe botuko I have to do it Ken- ki- tari kera egento executive egekora kere ekiya Tari kera egento executive egokora kere ekebe. Keria kere ekiya inche goika ngiakere chinkobi. Keria kere ekebe goika nge ngegikerie, goika ngekane, ng'a eki neke, neke. Naende nabo menyete igo. Inche tingochengera nabo menyete igo. You know? So oversight, ase amang'ana oversight, eyio na egasi yane and we will do it. Timanyete mheshimiwa kero kende ng'a nabo eratoke ng'a noyo ere ase ekegambero na nabo totatware obosibore bw'okoyekwanera igoro ya e public service board ya ecounty ya Kisii. Erio nabo gwateba noyo ere in court, Yes. ntoganeiri konyekwanera buna abarai. Because amang'ana are court, motwe ya court you, you are not supposed to discuss it. Mbuya mono sana. Nomorigereria okorokwa Mochama Aratemo agoteba mheshimiwa great work tunashukuru sana tuko nyuma yako. Meroberi ki kwabekire kwenekia buna opportunities chianyarire koba chigotoka chiria chia attachment gochia ase abana be ward ya Masimba? Already naeire abana bande attachment baria bagocha through my office, I connect them to where they're supposed to do attachment. Meroberi teyokobeka eki negento you just forge, you just forge for ina omonto gatagete akore attachment ndizi ng'iche ndigi ndizi TV ng'iche ndigie my director iga Ngambe nere, motebie nimbwate omwana okorete mass communication, otagete gokora attachment, mong'ere ribaga. Lakini nakabwate tatagete attachment, he can visit my office. Mbuya mono. Onye gotagete attachment kore iga risiko, nabo okonyara koba ogoika ofisi ya omweshimiwa, ofisi nere Masimba ere na Naramasha. ensemo ki? Naramasha. Kero kende ngaki chi ofisi chikonyara koba I, chikoigorwa? I'm there on Mondays, lakini amatuko nakonyora na mambia bono mbwate esabari nkominyoka, I may not be there, lakini mbamanyete but there are managers there Bako manage that office naende they do a good job. Yeah. Mbuya mono sana emeragoba ya bono togosanga amo na omo MCA bwe ward ya Masimba Boss Mairura agoteba ng'a Masimba emese kero kende ekerengeri kiago Masimba yanyare koba gekomesa gose teramesa kobwatekana na kero kende ase baria abanchwa barigeri bare igaria isiko emaragoba ya bono. Mheshimiwa torakwanera igoro ya obwamate bwago nare gakoboria obwamate bwago na omo county governor bwe county ya Kisii. Governor Simba Arati nomosani one, obwamate bwane nobuya bore nere. I don't know naki amineti oyio obori, maybe antebi. We, we only differ on principle. Yes. You know, gavana na ngotaka are na tagopingwa, ngotaka are tagotebwa eke na ekebe, but bono nache akamanya na inche nabo onde, keri kere ekebe goika mokani, keri kere ekiya goika motogi. Like bono buna amang'ana ya ebursary, he did a good job. Yes. And I thank him 100%. You know, amang'ana ya ogwancha totware ward based budgeting, that is a good job. I thank the governor for doing that. Yeah. Imono sana, nare gaiga abanto nabange, nare okorokwa kaka. Ehe, akobori ng'a kero kende omweshimiwa igo otagete gosabu obo MCA ase etamu eyemo osuke gochia ase obo MP, timanyeti na ekerengerio kiaye goteba, manyete enchera nere Tokobanga tokobanga amang'ana are 2027 eh, inche bono nomo MC o Masimba for the next 5 years eh, actually 4 bono etigarete. Yes. Amang'ana y'obwempi ntobwate omochumbe, but at every time chikura ngwakuchire na abanto bamwa nkento ki bagokora. At that time when it reaches we we cross the bridge. Mbuya mono. Fidelis Ma agoteba for the first time we have a leader who understand his roles, a man of the people, Kaka Meshack Masimba MSP. Aha, gati yaria nare okorokwa ng'a Charles Lwanga from Nyamira County agoteba I'm really Aha, I'm following up uh, the conversation gati ya baria bange bagoteba ase obwango iga um, naro okorokwa ng'a Duke Obiri are you in good terms of course with the omweshimiwa nabatebire na akobori ng'a mbono okwenda China naki omweshimiwa opportunity yacha iga iga yokoenda China Ingi narochi koi China. That's one question. What, what was it? I want to tell I want to tell the governor Yes. to come and parade baria achete na barabwo China to show us inki bachete koi China. Me I didn't go to China because I didn't have a reason. Yeah. Okay. Naye go confirm mheshimiwa can you confirm gose enibo yatumegete koira aba MCA eh, China neye county? That is uh, beyond me. Yes. We have uh, officers chiganeri ko investigate amang'ana ayio. Because that's an integrity issue. EACC is in place. Uh, to know whether the governor of Kisii County used chibesa chia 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 chia, chia county koira aba MCA China na, na banto bande. Eh, You wanna maybe that is something ntanyare goteba because honestly I cannot tell. I cannot tell. Mbuya mono sana. Bernardas Omare agoteba kazi kwa mpango. Asante sana mheshimiwa. Kero kende moborie ng'a is there any conflict of interest between county government na national government especially ase abarai bare ime ye county ya Kisii. Gagete ase obwango ya omweshimiwa aa nabo ogokwanera kero kende obwamate obwanyare koba okorekana nomong'usanano gati ya omochumbe bwe constituency ya South Mugirango na omogavana bwe county ya Kisii. Mong'usanano noro ororo is it out of conflict of interest? Lakini gavana ng'o batari kong'usana nere? Mbari kong'usana na senator? Inki ere atateba tateba ta inki bakorigereria osoro bweka? Let us be realistic. Yeah. Ni mono sana. Igo is it very healthy omweshimiwa because abange It's not bagoteba ng'a healthy. oko okong'usana It's buna not- oko it's- kero kende it's- kwairanirie it's not amagenderero healthy. maye. It's Yeah. not healthy. Yes. The governor, What is supposed to be, the to be done? governor must call for a serious unity talks. He's the Kisii County governor. Yes. Elected by the majority vote. He must end up his game. Arangerie abantu bonsi on board, all the MCAs, the senator, the, the elected the members of parliament. Toikaranse emesa tokwane naki togosukia county yaito ya Kisii motu. Kong'usana doesn't assist. Yeah. Mbuya mono sana. Arege otarigeti rita aha goteba ng'a Ndizi TV boria omorai oyio aha moborie kwa niaba ya omorai bwense William Ruto ekiapa ariete giokorenda ekatiba gati yabo ogosika ekegambero. Ninki eserekari ya Kenya Kwanza etari gosikera ekegambero gose ogoetia gwe ekegambero gati yabo ogosuspend ah, ah, e finance bill. Naki totazigeti if we are not utilizing it we are waiting for the, the ruling. Mbarabwo bagoteba gati ya ensemo gose ekeng'ese kie e finance bill eyio mweshimiwa nkiabeire implemented gati yabo ekiombe keria gia EPRA. Obo noborimo. Obo noborimo. You know that was implemented even that was done before even the, the, the nini was uh, you know passed. It was done uh, like uh, botuko obwo. You know? And amang'ana ya mafuta we have always had a revision of those uh, nini levies and uh, the, the way they charge. I think you know that Yes. all the time. So it's not, it's not an issue that that serious. The president respects the rule of law and the president is always keen on you know, respecting the rule of law. So we cannot say na na tara tarasikika Mbuya mono. Aye namabori ayo nde narigege nere ogoteba ng'a pongezi sana aha Pius Nyang'au agoteba ng'a UDA yatwara omosangerekano bwa oko recruit new members oyio onyare koba ogokorekana ime ye county ya Kisii korende ntorochi banto bakoba recruited korende nesegi y'amang'ana yarenge ororo. Mheshimiwa. You know that's the You were problem. there. I was there. That's the problem now and What happened? Members mbarenge mwa recruited We gochia? were not recruiting people. We were activating recruitment. Activating. Yeah. All right. We will start recruitment, which is always done at the ward level. Actually at the polling station level. Goika ebitabu bichiche, our agents baegwe, baregister abanto, you know, in every polling station. We were not recruit, you cannot recruit. That was a section, that, those were just delegates ba, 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 ba UDA who came up to agree on the modalities we are going to, you know, deploy so that we recruit more people to the party. Just comment ase eyio o mheshimiwa ntwaroche new faces chianyarete koba chigoikerana ase omosangerekano oria bikanyara koba gekong'usa ebirengererio ao ao twaroche nonya abarai kero kende bachore ebiama ao bagacha iga aria were they part of the delegates gose na Everybody wants to join UDA. You know, UDA is the government. Who doesn't want to enjoy that, you know, that being part of the ruling party? UDA is the ruling party. Eh, you know, Was that the face of UDA twaroche ase omosangerekano oria? That is the face of Kenya. Mbuya mono sana embarago ya Na Gusii, and that is the face of Kisii. Yeah. Mbuya mono sana. Timaeti aye kiama kia UDA of course nakio bono iga kera ase oborai. Timaeti ase county ya Kisii naki keirire riang'ana na koenekia labda ng'a mogenderete koba mokorete emanifesto eria eserekari goikera ase abanto baga. Yaito za yaito yese ye county. Ye county. We are trying, as I said, we took a, we took over county with the former governor's budget. There is little you can do. Even the governor, there is little he can do with a budget that is not is is. It's now that we are going to, to, do, to do much of the things that we promised abantu baitu. And buna inche eke nento nabere nkoeresa abanto bane at the ward level that ne budget yane neye yachagete omotini usa Osawa. Now I'm just requesting egavana naki arwe bwango ng'umbu achiche abeke requisition to, for, to, to, to put in place uh, mechanism choko make sure procurement yakorirwe so that the departments ichire in charge chi advertise what we want to do for the people tendering ekoru awarding ekoru na ne chibara ching'ekore muna na amache ang'ekoroswa before September we could uh, we, we, we should have done 75% of what we have put in this budget. Mbuya mono sana Mheshimiwa Chinga kinde ochiachire kabisa Mong'are Esbon agoteba good work Tomesie Masimba Ward uh, Bernard Omare ngati ya baria bange bagendete koba bagokwana Mheshimiwa tungoborie ase obweng'e kegima kero kende nare gari okorigeretie Masimba in the next one two years ng'ai otegete nyare koba gekoba because kwarigereiri gwatebire state Masimba ere currently it is in a very pathetic condition ng'ai otegete koyetiga Masimba In the next one year yes we want to do at least chibitacho 13 we want to do one borehole we want to do chibara chitari inse ya isato you know we also want to do ECD classes around 6 in the next uh, the, you know one year whatever eh, kirima ringera arikere gari hoteli ya buga i want to revive it the next that is in the next one year and many more we want to do modern uh, border border sheds for our border border people Yes. uh, i've already told them the structure that i have in mind we want to do good security lights for our shopping centers so that abantu baito batware security oko nokwo okomesi kwao masimba okomo nonye ekero mwakora ebiasara mwakora na oboremu we have a serious blueprint for the people of Masimba yeah Yeah, Julius Ken Bigogo, in your manifesto you said you will consider youth. What have you done to the youth? I, I don't know specifically in Germany. I've always said I will consider youths, and I can say still I can I will consider youths. In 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 the in the county government, we have just for a start 1 million credit scheme at, at the ward level, whereby abasae bagocha they take maybe let's say 100,000 baende batugere chingoko abwo mbari batasometi. Yes. You know, we want to do side hustle. I have engaged the youth fund ya yaito ya Nyaribari and you know through the through their office that Youths ba register. The problem we have with so many youths, they don't register groups. You can, you can ask oyomo naki, okay, you want to be assisted. How do you want Yes. to be assisted? Kwanyorana they don't, they are not proactive. Mbabwati biombe. Yeah, they are not proactive at all. Yeah. Mbuya mono, ribori eri ngagete kwarina rende arenge iga iga nare iga iga nere okorokwa Kunga Junior korwa chinsemo chiria chia Kahawa Barracks, agoteba nonde ime omoroberi aha bo agoteba ng'a mborerie omweshimiwa kero kende Ebudget, Oirane ribori riakobori ng'a kero kende igo okororekana ng'a obwamate bwago nomogavana aye nkwaetwe ebudget gose chibesa chiria chireng'ane ne chiward chinde onyarire koba gakoiraneria emarogoba ya bono. Omweshimiwa timanyeti ring'ana riago riomoerio kegima ase omwancho omorigia kero kende omomenyi bw'eward ya Masimba. Nare gotebia ritang'ani abanto ba Masimba na mbuya mono ase banchorete mbakorere egasi, egasi eye nenkong'u eganetie tobwaterane, that's the truth. Number two, tiga mbabore buna ntobakorere egasi, ere engiya mono sana for the next 5 years, baria bare abange bane baigure eki nkobaeresa inki ntagete kobakorera nabaorokiri you know practically like we have even achieved ebinto binde bitarengeo I last just last week I commissioned a class ya ECD the first one as a, as a ward there Masimba we, we, we intend to do more we have done one road egari ria keragita ria masa just, just for a start And there's more, buna natebire, ebi nateba in the next one year. Egento kende nare osabe omomenyo Masimba na abanto baito ba Gusii, Yes. twensi pi twancherane na uchumi nembe, twancherane ne president nendete kobeka emekakati mbali mbali yokoensure na uchumi ne nkwera nenomo, ntokonyora uchumi engiya goetera kosaria ebinto, goetera konyenyana, Yes. goetera ko koramana, goetera goandamana, Otoranyore echumi engiya goetera gwanchana na gokora egasi, erinde tonyore enchera yoko yoko yokonyora amari. Ekiomoerio, Yes. nagosaba abarai baito ba Kisii County to make sure that we are united, totige koruterana chimeme, you know, I don't know whether that is the right term, Yeah. totige ko you know, Eke gose nabo kere. eh, totige koruterana chimeme, ekiagera ekero abanto bakoruterana chimeme, abanto bakumia na omwananchi o kawaida. We must be united as a people of Kisii County. Mbuya mono sana mheshimiwa, I gave you a very short notice lakini nagwakire ng'a mbuya mono ase eng'encho yokoira ribaga riago kwenekia naye gwaikire iga iga gwasangire ebirengererio biago kero kende manifesto nari kwanyare koba goikerania ase abamenyi be ward ya Masimba na Kisii County ase obwamo eye gotoka ime ye constituency ya Nyaribari Masaba. Nyasae agokonye ekero ogenderete amo nobokoreri bwago. Kwane abaigete ase Kenisi TV togoteba ng'a mbuya mono ekero okogenda na kero kende chiwochi county assembly eko igoro nogenda koba gokowakilisha Nashukuru sana. abamenyi b'ensemo ya Masimba. Nashukuru na Mungu awabariki sana. Mbuya mono sana. Nagoikera bwa omwancho omorigereria maete amabori na amange arenge iga igoro ya amache na binto binde bigokwana korigereria torayande iga toratebie omweshimiwa magega ye camera iga iga ndoche amabori a ayande abwate oborito kegima Gosanga tore amo naye kwa niaba yago. Mbuya mono ase engencho y'okoira ribaga riago, kweneke ng'a nogenderete koba okobwatia emeroberio y'egetaseni kia Ndizi TV korwa bwagakiete. Inyora ng'a nkoirana nde chinsa isato chia bono botuko ase okomanya aya twakwanire omweshimiwa nayande amange ime y'egetaseni kia Ndizi TV.